Chicos, nos venimos de campamento. Próximamente van a ver este video. Voy a voltear la cámara para que vean. Miren, chicos, unos honguillos. Ya tenemos una porción de nuestra cama. Miren unas vaquitas. Vean, chicos. Con refugio y todo. Nuestro canal de agua por si llueve. Su gran amor, sábado es día del Señor. Chicos, buenos días. Ya son las 5:46. Ya andamos despiertos. Hubo un poco de frío, pero la verdad todo muy bien. La verdad descansamos, me siento bien descansadita, así que vamos a ver cómo marcha este día. Gracias a Dios no llovió, así que sobrevivimos la primera noche. Nos falta una, así que a ver cómo nos va. Al rato les enseñamos más cómo marcha este campamento. Adiós. Ya amaneció y se ve así. Son las 6:26. Miren qué bonito. Este es nuestro refugio y la vista que tenemos está bien hermosa.
Yo soy de ULV, el mejor lugar del mundo que puede haber, un lugar donde yo no estoy solo, un lugar donde familia somos todos, de ahí yo soy. Aquí todo es bonito, el paisaje lindo está. Echamos a sus lindos, a tu inglés no hay que faltar. Los juntos en la iglesia. Fuerte creciendo.